leadership yezulu ukuyilida abantu bekathixo futhi kuyacaca ezulwini into yokuba ayofemini nje kodwa ine-relationships andinamabhongo ayofemini lazayo ndiyathanda ke zinto zokukhula into yoba nditshele we-emphasis ndibale ngoba uva awusefemini emandi uba namabhongo ifemini uyibona thetha nasemhlabeni uyibona inyathelo ingathethi ukhalwe ikizela umama athi nanti wothuswa kumthabaza abalayo bahlale ndawonye bemthwele femini yazamabhongo iva kodwa wathi kwakonakala wanamabhongo wathi kakune-choice wathi sawuthuma bani ngamabhongo lapho ayikule mizi ufike kungcwabeni kokuba aphelela amadoda bafakwa ne-boyfriend zesibulelo umzulu amabhongo ofana nowazangabhelini sifikaza siphelele uvesi bombozela sithi ubanozokubulela kodwa iyehlo amabhongo i-choice ibanga ukwangathangweni kukwimini ukonenjongo hayi kuthiwe hayi kushiywe kukhona amabhongo hayi 200 kwethina ubulela abantu abo ngamabhongo ifemini esizisileyo amalekile kathixo yiyo le family ezibona introduction abathi awuyesu ndiyikhotha umamna kwathiwa unganxama kwavela ingelosi kwakungabrini kwalapha ayihanjwanga eyalapha yathi kawuhlale phansi yahamba ngaphambili yalabantombazana yafika wathi uyawanamaliye ayimnandi idiocese ezolileyo namabhongo iyabhikisa into yokuthi kawuye ecaweni uthi namhlanje kwawuhlangoni nanamhlanje iyabhikisa ngokuyiphanishe abantu bangaye ecaweni bawuhlangoni na uthi uzahambela njengokusiye enkonzweni kubekho lokusiqoqeqonzima uvile ubaba apha ekhonethithi wathi eyabathiko izolile inamabhongo ine-order so ndizowushiya apha ndibuzile phaa umntana wasekhaya ecamamlo uyichaplain ndithi mna umntana wasemzini kuthiwa uzawuba yibhishophu apha ubekwa nini order sofuna ukuze uvove ithiyori ubhekana wakho ayithonya
Ngaqala wakumthatha intoba ndiye kwi-ATM engandifuni imini yonke. Ndithunyiwe. Hayi ndibona baye besithi bona hayi umntu akathethwa ngoba lo mntu akathethwa umntu lo. Madiocese amahle. Kukwizigqibo ezibonisayo. Kodwa namhlanje ndithunywe nguThixo ukuze ndize nentambi. Niphume ngabamnyama kukwi-unit. Ethemba Vika uyakuthi ube serious kulaa nto xa uzawutywa umthendeleko apha namhlanje ngoba uthi xa usithi the peace of the Lord be with you. Ungayo-best friend. Uye kumntu ongamgili na. Lo mntu ukwenza uphele ngobuthongo wamgcina. Kwafuneka usuke endleleni yokuthika. Uphakame uye kulo mntu wamhlebayo ungenanga nto. Ufike uthi kuye kwakunenkosi mabe nayo. A powerful, prayerful couple. Because despite years of barrenness, these two held unto God and sought his face alone. Funde esi story sithi ne-chapter ezininzi. Barrenness. Kungamnamntana ke emtshatweni kwasifayeni ngelesibisi. Of course njengamaXhosa babengenanto. Enze uba ingxaki mhlawumbe ayise kodwa umfazi. So waviwa umthandana kuba kuthiwa a family that prays together stays together and is a powerful family. As a family xa wenzethelelwana ijeni ibe weak emthandaza. It renders useless. Ukulosecaweni ufune wonke umuntu efuna ukuba abe ngumlawuli. Move back and take your place. Xa wayeduka ine-hierarchies abalawula wena umsebenzi wakho take your support. Support someone else ukuthanda. Bathanda. Athi kubuthi kwasifa
Take
of stew. Before anybody, I don't finish this. Read the story. But the main message for today is not in that kind of story. The main message will have family what is split. When I'm ready, Bishop Mika retired as the faculty. The same child Bishop Wesistini Itawe Sekari as we see. Was a tower was a king. I'm telling you, what do you months? What did I when a church speaks, even those who are right are wrong. No, I know. Ukwabantu muzula kukonzo abati tina sinelikawo. What are wrong? When a church speaks, we will talk. We will tell our God. We will tell our God. If everything is right, you're wrong. What you cannot turn a family into two. Because the Ghanaian family assumes that there's unity, there's love. Once, who has a known dream, otherwise, was a Kamabesa. Ni shake in the food and it's Mamangis. Ni wrong or you cannot have a divided diocese. The name diocese. Did you remember teaching that? Diocese. What? A geographical parishes that are governed by a bishop. Of some way of diocese. Now, what do you do? You are a bishop. There's no place like home. The storm is over. What you want for? People to Mama. What do you want? He was 2 days. So what the Mama will take
Son, and the Holy Spirit.